Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatigut takusimanngikkukkit maanna takusinnaavatit imaluunniit ilai arajutsisimagukkit maanna periarfissaqalerputit takunissaannut isiginnaarluarisi. Annertuumik innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Qaqortumiittumi Ivaaqqami angutinik unnuarsiortoqartarneranik unitsitsigallarnissamik aalajangiisoqarnikuuvoq. Tamannali kukkunerusoq Isumaginninnermi Aqutsisoqarfimmiit nassuerutigineqarpoq. Ivaaqqami sulisut akornanni angutit arnallu ulluunerani suleqatigisinnaagaluartut. Angutitaat unnuarsiarlutik massakkut sulisinnaanngillat. Ja, ilaasortaqarluni sulissinniisoqarpugut. Tamanna Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulittaasup tupigusuutigaa. Kikkut qassinik suiaassuseq aallaavigalugu sulisassanersoq taanna aalajangerneq namminermini ippinnarpaleqqaarpoq. Aamma ilinniarsimassuseq eqqarsaatigissagaanni, siunissaq aamma qiviaraanni angutit ilinniarluarsimasoq qinnuteqarpammi unnuarseerusulluni. Taava sulisinnaassanngilaq, taanna eqqarsaatigeqqaarpara taanna saqqummeqqaarmat. Arnaq inuusuttoq Ivaaqqami ulloq unnuarlu paaqqutarineqartoq namminersinnaananilu oqalussinnaanngitsoq sianigineqarani naartusimasoq siorna ernivoq. Tassunga atatillugu angut Ivaaqqami sulisuusimasoq atornerluisimasutut pasineqarpoq. Tamatuma kingorna angajoqqaat Ivaaqqamiittuutitaqartut angutit unnuarsiortannginnissaanik piumasaqarnerat QSIP-p siulittaasuata paasilluarsinnaanerarpaa. Ivaaqqamut aqutsisut imaannaanngitsumik isummersimanissaat naatsorsuutigivara, una eqqarsaatigalugu angajoqqaat aamma piumasaqarput annertoorujussuarmik. Taamaammat naaperiuserineqarsimasoq taanna paasisinnaavara. Angajoqqaallumi tusaaniarneqarsimasut Isumaginninnermi Aqutsisoqarfimmi pisortap uppernarsarpaa. Angajoqqaat piffissami artornartumi toqqissisimasumi pisariaqartitsinerminni kissaataamik akuerinninnermi aallaaveqarmat. Taamaattumik taamatut aalajangertoqarsimavoq. Ivaaqqami angutit unnuarsioqqusaajunnaaqanerat naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Britta Kielsenip SIK-milu siulittaasup Jess G. Berthelsenip Sermitsiaq AG-mi isernartorsioreeraat tamanna kukkunerusimasoq Isumaginninnermi Aqutsisoqarfiup pisortaata KNR-imut nassuerutigaa. Tassa Isumaginninnermi Aqutsisoqarfimmi nassuerutigissagaarput angutinik unnuarsiortartunik unitsitsigallarnermi angutit arnallu naligiissitaanissaat pillugu Inatsisartut inatsisaanni unioqqutitsinerummat. Angutillu Ivaaqqami unnuarsioqqissinnaanngornissaat maanna suliniutigineqarnerarpaa. Suiaassusermik assigiinngitsinerummat soorunalimi aqutsisut Ivaaqqami qanimut suleqatigalugu oqaloqatigalugu taanna suleriaaseq uteqqinnissaa qanimut sulissutigivarput. Kukkunerli pinngitsoorneqarsimasinnaagaluartoq Qaqortumi sulisartut siulittaasuat isumaqarpoq. Kukkuneq toqqortiinnarlugu ajugaaniaannarmat taanna namminermini peqqinnarunnaartarami. Isumaqarpunga kukkunertik paasiarlugu aamma kattuffiit assigiinngitsut immaqa isumasiorluarnerillugit aalajangiiniarnermi suleriuseqarsimasuugunik kukkunissamut ungasinnerissagaluarpoq. Ivaaqqami aqutsisuniit sulisullu sinniisaaniit oqaaseqartitsiniaraluarpugut nipangiussisussaatitaanerlu pissutigalugu oqaaseqarsinnaannginnerarput. Kommunit sullissineri Inatsisartut Ombudsmandiata aammaarluni isornartorsiorpai. Kommuninimi taakkunani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut pillugit suliat affaat kukkuneqarput. Inatsisartut Ombudsmandiata misissuinermini kommunerujussuit marluk misissuiffigai. Taakkulu tassaallutik Qeqqata Kommunia kiisalu Kommune Kujalleq. Naak allakkatigut nalunaarusiorneq piumasaqaataagaluartoq kommunini taakkunani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit suliat affaanni allakkatigut nalunaarusiortoqarneq ajorpoq. Taamatuttaaq meeraq angerlarsimaffianiit arsaarinnissutigineqartillugu meeraq oqaloqatigeqqaarneqarneq ajortoq kommunini taakkunani suliat affaani misissuinermi erserpoq. Kommunit ilungersunartunik kukkussuteqartarput, ilaatigut paasissutissanik pissarsiniarnertik, Meeqqanillu angerlarsimaffiup avataanut inissiinermut imaluunniit meeqqanik inissinneqarsimasunik angerlartitsinermut atatillugu inatsisikkut piumasaqaataasutut misissuinernik ingerlatsiniartarnertik ajornartorsiutigisarlugu. Kommunini pineqartuni inunnik sullissinerup taama innera inuiaqatigiinni ajornartorsiutip siammasinneruneranik kiisalu ernumanarneruneranik ersiutaasoq Ilisimatusarfimmi inunnik isumaginnittunngorniarfimmi immikkoortortami pisortaq isumaqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu amerlavallaarput, pitsaanerussuarmik atugaqartariaqartut. Meeqqat angajoqqaavinit sumiginnarneqarsimatillugit pisariaqalersillugulu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerlanerujussui inunnik isumaginnittunngorniarfimmi immikkoortortami pisortap uani eqqartorpai. Inunnillu isumaginnittoqarfinni suliassaqarpallaarnerup kiisalu ilinniarsimasunik sulisukippallaarnerup kingunerisaanik kommunini kukkuluttortoqarsinnaasartoq nassuiaatigaa. Taannalu kinguneqajasinnaavoq kukkuluttornikkut allaanngortitsilluni soorlu aalajangersakkat ingerlateqqinnissaat nassiutassat pisarsimannginnerinut. Imaluunniit nalinginnaasumik sullissinermi allaanngortitsisussaanerput pissutaalluni allagaqartoqartarsimanngippat taakkua kukkunerupput. Allaganngortitsinngitsoornermi meeqqamut ikiorneqarniaraluartumut ajornerusumik kinguneqarsinnaasarpoq. Allakkianngortinneqarsimanngippat meeqqamut pakatsineq suliap sulisivitsorsaqqillugu ingerlanneqarnissaanik kinguneqassaaq. Kiserliornermik paasineqarsimanngitsutullu aamma pinngitsoornani kinguneqartitsissaaq. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit suliat affai allaganngortitsiffiusimanngitsut kiisalu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartussanngortillugit oqaloqatigineqaqqaarsimanngitsortaqartut Ombudsmandip siorna misissuinerata takutippaa. Tamannalu isumakulunnaqisoq Sara Abelsen isumaqarpoq. Taanna meeqqamut inuusuttuaqqamut ilaqutaanullu isumalorujorujussuuvoq. Paasineqarluarnissaminnut, misigitinneqarnissaminnut tusarniarneqarsimallutik, akuutinneqarsimallutik, taanna isumalorujorujussuuvoq. Inatsisartut Ombudsmandiata nalunaarusiaani saqqummiunneqartut Sara Abelsenip tupaallaatiginnginnerarpai. Nunatsinnimi kommunit allaganngortitsisannginnerat ukiorpassuarni ajornartorsiutaasoq taanna oqarpoq. Meerartatta ajunngitsunik atugaqarnissaat anguniarlugu angajoqqaat tamattalumi inuiaqatigiittut akisussaasugut erseqqissarpaa. Aalajangiisartulli aalajangiinissaat apeqqutaalluinnarpoq meerartatta qanoq pitsaasumik atugaqalersinnaanissaannik. Isumaqarpunga tassani pingaartorujorujussuusoq, misissuinerimmi arlalippassuit meeqqat atugarisaat pillugit, sulisut atugarisaat pillugit, nalunaarusiaqarmat ersarittorujussuarmik oqaluttuartut. Taakkua inassutertaqarput, inassutertaat ukua iliuuseqarfigisassanngortut, iliuuseqarnerup ajortut, aalajangiisussat. Danmarkimi oqaluttarfiit pingaarnersaannit kalaallisut oqalugiartoqarsinnaalissanersoq Folketingip siulittaasoqarfiata pingasunngormat ataatsimiissutigaa. Tamanna pivoq nunatsinni Folketingimut ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip ataatsimiittarfiani kalaallisut maajimi oqalugiarnera oqallisigineqangaatsiareersorlu. Kalaallisulli imaluunniit savalimmiusut oqalugiartoqalissappat akissaa siulittaasoqarfimmiit tupaallaatigaat. Rigsfællesskabsdebat. Oqallisigaarput. Folketingip oqaluttarfianiit kalaallisut savalimmiusulluunniit ulluinnarsiutigalugu oqalugiartoqartalissappat 200 millioner koruunit missaannik akeqassaaq. Og det er et meget stort tal. Aningaasarpassuupput, Taamaammat siulittaasoqarfimmiut tamarmik tupaallaatigigunarpaat. Kalaallisut oqalussinnaaneq ajorpugut maanngaanniit. Oqaluttarfimmimi kalaallisut savalimmiormiusullu oqalugiartoqartalissappat ataatsimiinnermi toqqaannartumik oqaluttaasoqarnerata saniatigut allagaatit ilaasortat atugassaat ukiumut ikinnerpaamik 150.000-it kalaallisut savalimmiusullu nutserneqartalissapput. Tamannaluuna 100 millionilikkaannik missingiuissinermut peqqutaasoq. Nutserisoqartalissappalli qulakkiigassat suli arlaqassapput. Hvor mange tolke der er. Oqalutsit kalaallisut savalimmiormiusullu oqaluttaasinnaasut qassit nassaarineqarsinnaanersut aamma apeqqutaassaaq. Naalagaaffeqatigiinnermi periarfissat unammillernarsinnaasullu Folketingimi oqaluuserineqarneranni Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip oqaluttarfianiit kalaallisuinnaq maajimi oqalugiarnera politikkerinik allanillu qisuariarfigineqangaatsiarpoq. Sooq kalaallisuinnaq oqalugiarsimanini Siumumit Folketingimi ilaasortap taamani ima nassuiaatigaa. Tassa pingaaruteqarsorigakku erseqqissaassutiginissaa naalagaaffeqatigiittoqarsinnaanngilaq. Immikkut ilumut oqaatsivut kinaassuserpullu aamma ataqqineqanngippat soorlu aamma maanngaanniit. Naalagaaffeqatigiinnilu oqaatsit allat atorneqartut atorlugit oqalugiartoqarsinnaalernissaa pillugu aaqqiissutissamik ujartuissallutik Søren Gadep oqaatigaa. Vi er som præsidium, Aaqqiissutissamik nassaartoqarnissaa siulittaasoqarfimmiit ammaaffigaarput. Ambitiøst niveau. Kalaallisut savalimmiusullu Folketingip oqaluttarfianiit nutserneqanngikkaluarluni oqalugiarnissaq periarfissaareersoq siulittaasup erseqqissaatigaa. Det er således, at hvis et grønlandsk eller færøsk medlem Kalaallit savalimmiormiullu ilaasortat kalaallisut savalimmiormiusullu oqalugiarsinnaareerput. Taamaaliorniartut piffissaliussap marloriaataanik piffissalerneqartarput. Ilitsoqqissaralugulu oqaatsitik atorlugit oqalugiareerunik oqalugiutimik assinganik danskisut oqalugiarsinnaapput. Skal være alle debatter. Og formandens kommentar. Folketingimi danskisut oqalugiartarneq ukiuni 70-ini ileqqooreerpoq. Ileqqulli tamassuma allanngortinneqarnissaanut Folketingimi allattoqarfik siunnersuummik aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit aaqqiissutaasinnaasumik ukiup naalernerani saqqummiussissaaq. Det bliver ikke en model. Aaqqiissutissaq milliardit sisamaarterutaannik akeqassanngilaq. Taanna isumaqatigiissutigaarput, taamaammat aaqqiissutissat allat misissorpagut. Folketingimi kalaallisut savalimmiormiusullu nutserisoqartalissappat pilersitsinermut 40 million koruunit missaanni aningaasartuuteqartoqartassasoq aamma naatsorsuutigineqarpoq. Uku Siumut Qasigiannguani juulip naanerani ataatsimeersuartoqarnerani siulittaasunngorniunnissamut maannamut sassartuupput. Sassartunilu taakkunani kina siulittaasunngussanersoq Siumumi immikkoortortaqarfiit pissanganarnerarpaat. Siumut aasamut ukiumoortumik ataatsimeersualerpat siulittaasumik taasisoqassaaq. Taava pissanganaqaaq. Siumup Qaqortumi immikkoortortaqarfiani siulittaasup tamanna pissanganarnerarpaa. Tassa soorunalimi taanna pissanganarnerpaasarpoq ataatsimeersuarnermi. Kina qinigaasanersoq. Assut pissanganarpoq. Aasiannilu ukioq manna siulittaasunngorlaaq taamatuttaaq misigivoq. Pissangavunga, erinisorpunga, isumaqarama una Siumumi ataatsimeersuarnissarput tassa oqaluttuarisaanitsinni immaqa aalajangiisussaaqataanerpaat ilaaratarsinnaasoq. Siumumi immikkoortortaqarfiit allat aperisagut kina Siumumi siulittaasussatut piukkunneraat suli aalajangersimannginnerarpaat, taamaattumik Qanoruumut oqaaseqarusunngillat. Sassartissat. Aasianni Qaqortumilu immikkoortortaqarfiit siulittaasui suli aamma aalajangiussaqaratik oqaatigaat. Ataatsimeersuarnermi qinersiumaarpugut soorunami. Maani Siumut Aasianni isumaqatigiissutiginikuuarput siumoortumik taasereerniarnata. Qineqqusaarnerat taama oqarluaannaraanni aamma suut naleqartitat, suut anguniagaat aamma tamakku tamaasa tusarusukkatsigit. Taakku soorunalimi qineqqusaarata tusaqqaarlugit aalajangertariaqassuugut. Siumup Folketingimi ilaasortaatitaata qinersinerni kingullerni marlunni taaguunneqarluartartup Aki-Matilda Høegh-Damip Siumumi siulittaasussatut sassarnera apersukkatta immikkut maluginiarpaat. Tassa taanna nukiit nutaaq qanoq energii nutaaq taanna pisariaqartitarput nunatsinni nunarput tamakkerlugu taanna saqqumeriartortoq nuannaarutigivarput. Taanna inuusuttunnguaq aatsaat taamatut sassarpoq. Pissanganaqutaaq piginnaanerpassuarnik piginnaaneqarami. Tassa pissanganartukuluuvoq. Kingulliit marluk. Naak kina siulittaasussatut taasanerlugu suli aalajangiinngikkaluartut kina siulittaasutut taaneqassanersoq ilimagisinnaaneraat aperivagut. Taamatut aalajangerinngilagut, kisianni malitsigisaramiuk soorunami aamma ukua veteranertagut Erik Kimmilu. Immaqa aamma qamuuna inuusussiallallutik ilaa unammillerneqarlutik inuusuttuminngaanniit aamma kajumissuseqarnerulissagamik tassuunartaatigut unammillernermut peqqinnartuusarmat. Kina ilimaginerivigit? Tassa naliivippara akisinnaanngilara tamanna. Siumumi kina siulittaasunngussanersoq ataatsimeersuarnermi ullormi kingullermi tassa sapaammi juulip 30-ani nalunaartoqassaaq. Royal Greenlandimi Tasiilami fabrikki taalerpoq. Tunumi avataasiortunut pisassiissutigineqartartut saarulliit 5515 tonsit aamma suluppaakkat 406 tonsit aalisarneqarnissaannut qinnutigineqareersullu Naalakkersuisut taama aalajangersimallutik nalunaarput. Tamanna Tasiilami aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. Royal Greenlandip Tasiilami fabrikki taalernera Tasiilami aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ukiut 20 sinnerlugit siulittaasuusup nuannaarutigaa. Peqquliittugut ukiorpassuit taanna anguniagaq fabrikkilaarnissaq Tunumi. Kiisami piviusunngornerani nuannaarutigivarput. Tunu tamakkerlugu ataasiinnarmik tunitsiveqaannarunnaarnissaa Frederik Kilimip maani Nuummi maanna pikkorissartup aamma nuannaarutigaa. Arctic Prime Fisheries-imi kuumiinni kisiartaalluni maanna tunitsiveqarpoq. Kisingartaagami unammittartaqannginnami aalisartuni tatani akilersuini annikinnerat peqquliittugut aalisartut nikattut sulilaaramikkit. Arctic Prime Fisheries-illu Tunumi kisiartaalluni tunisassiornera naammanngitsoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq oqarpoq. Tunu eqqarsaatigalugu, inuussutissarsiornikkut aamma aalisarnikkut ineriartortitsisoqassapput naammanngilaq. Piffissaq annertoorujussuuvoq aammalu piffiit imminnut ungasillutik. Taamaammat allamik nutaamik pilersitsisoqarnissaa aamma naalakkersuinikkut siunniupparput. Tunumi avataasiortunut saarulliit 5,5 tonsit sinnerlugit aamma suluppaakkat 400 tonsit sinnilaarlugit pisassiissutit aalisarneqarnissaannut Naalakkersuisut qinnuteqartitsereersullu aalisagartassat Royal Greenlandimut pisassiissutigineqarput. Royal Greenlandilu Tasiilami fabrikkiliortussanngorluni. Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnaqqissaartoq Tunumi aamma ineriartornerup aalisarnerup tungaatigut aallunneqarnerunissaa. Tasiilami fabrikkitaasaq tunitsivigineqarsinnaassaaq aalisakkallu tunineqartut qeritinneqartassasut Royal Greenlandimiit KNR-imut paasissutissiipput. Fabrikkissallu arfineq-marlunnik sulisoqarsinnaanissaa Naalakkersuisuniit aamma kissaatigaat. Pisortat suliffeqarfiit saniatigut annertunerusumik suliffiusinnaasumik Tasiilami soqanngilaq. Taamaammat suliffissanik amerlanerusunik pilersitsisoqarnissaanut aamma siunnerfilimmik uani aalajangiineq pivoq. Tasiilami sulinermut inuussutissarsiuteqartunut peqatigiiffimmi siulittaasup fabrikkissami sulisussat arfineq-marluunissaat ikigigaluarlugit qujarutiinnarpai. Tusagakka isumaqaqujutsuarpoq ukua sulisussat arfineq-marluinnaagakkit kisiat soorunami iluaqutaaqujoquutsuatsiaq. Taanna aamma iserfigasigut tunniuteqangaatsiartussat nalunnanngilaq. Tasiilamilu aalisartut aalisakkanik tunisisinnaalernikuupput, sutigut tamatigut oqilisaataassaqisoq Frederik Kielimi oqarpoq. Sunniileqangaatsiassaq taanna peqquliittugu, kommuni Arctic Prime tunitsiviilaa uasilaartarami. Tassali aamma ima aalanera peqquliittugu aalisartut annikitsilarput ingammik soorlu Tasiilaminngaanneersut. Fabrikkitaarnissap tungaanut utaqqiisaagallartumik umiarsuarmik tunitsiviusussamik piaarnerpaamik pilersitsisoqassasoq Naalakkersuisuniit aamma kissaatigaat. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Tasiilami innuttaasunik ataatsimiisitsiniarluni pingasunngormat tikittussaagaluarpoq, angalanissarli sila peqqutigalugu taamaatiinnarneqarmat innuttaasunik ataatsimiisitsinissaraluaq aamma taamaatiinnarneqartoq Naalakkersuisoqarfimmit pingasunngormat ualikkut nalunaarutigaat. Nunarput VM-imut annguppoq. Kalaallimmi arnat assammik arsartartut VM-imut anngunniullutik Canadamut sapaatiummat unamminerminni 17-15-imik ajugaapput. Makkunipit angerlarsimaffippassuarni Inussivimmilu ulluni makkunani tusarsaapput. Inussivimmi illersuilluartut ilaat Hanne Pedersen unammisuni normu 11-mut Aili Pedersenimut anaanaasoq illersuillualaavippoq. VM-imummi anngunniulluni unamminerit tamaasa pissangaqaluni qanimut malinnaaffigilluarpai. Ullup siuliani aamma taamaattarama, unnuk sininni ajulertarpunga maaniissimagaangama, pavaneerusaaginnaavittarama pissangaannaavillunga. Tunniaruusaarlunga. Unammineq qularnanngitsumik kikkunnit tamanit pissangatitsingaatsiarnikoq ajugaasunut ima misigititsivoq. Naluarput eqqumanerluta. Misigisaagassaaq nuannerujussuarpoq. Tassa massakkut upperiuminaassuarpoq soorlu sinnattorluni kisianni uani assut sukataarsuarnikuulluni tassa kampi kingulleq una, ja. Unamminermi pissanganarsilluinnaraluarpoq unamminerummi ingerlanerani målitigut naligiileraluarput. Aatsaat 29 minutsimi immaqa 40 sekundit missaanni 50 måleqqikkatta. Tassani aatsaat qulakkeerparput ajugaalerluta. VM-imullu anngunniunnissaminnut piareersarluarsimapput, aqqulli imaannaasimanngilaq ataatsimoornissarmi pingaaruteqarsimaqisoq Rina Møller Johansenip oqaatigaa. Tassa tungaanut piareersaqatigiissuarnikuuvugut immitsinnut qanilluta. Taavalu ullut marluinnanngortut tupanut ajoqusermat. Tassani eqqartuinitsinni eqqaavarput suli qaninnerusariaqarluta tapersersoqatigiittariaqarluta. Aamma aallarteqqammerluta aamma Ivana Manke ajoquserpoq. Taama pingaartinnikuuarput allat unammeqataasussat, isertussat, taakkutulli aamma tikilluaqqusaatigalugit misigissasut. Immitsinnut qanissuararpugut, aatsaat taama holdimi nuannertigisumi. Assammik arsartut nukippassuit atorlugit VM-imut billetsit pissarsiarineranut isiginnaartunik tapersersorneqarluarnertik ilaatigut peqqutaasoq Nivi Petersenip oqaatigaa. Sunniuteqartorujussuupput, nukitik tunisersuarput, isersimaannavittut qasunaruttortoq suli nukissanik tunisittaqattaarpai. VM-imullu piareersarnissaq tullinnguutiinnaqaaq tamannali pitinnagu. Immaqa qasuersaaqqaalaariarluta. Ima taamanna ingerlaannaavilluni aamma timi qasulertarami. Ima sommerferialaariarluta, qasuersilaariarluta taava tassa juuli aggustiminngaanniit sungiusarnerit aallarteqqissapput sukataarluta. Assammik arsartartumullu anaanaasoq uterfigeqqeriarutsigu taannami tapersersueqqinnissaminut piareersalereerpoq. Ilimanarluinnarpoq isiginnaariakaassasugut VM-imi. Piareersarlugu aallartittariaqarpoq aamma taanna. Årets røvmærke, tassa danskit isiginnaartitsinerup eqqumiitsuliornerullu iluani ukiumut nersornaasiinerat sapaatiummat pivoq. Nersornaaserneqartullu ilagaat nunatsinneersoq isiginnaartitsisartoq Aviana Steinbacher. Skuespiller Aviana Steinbacher. Jeg bærer min sjæl. 22-nik ukiulik Aviana Steinbacher tarnima nammataani isiginnaartitsinermini talentprisimik, tassa piginnaanilittut nersornaammik nersornaasigaavoq. Røgmartilu Danmarkimi isiginnaartitsisartunut nersornaasiuttakkani akimanerpaammat nersornaaserneqartoq nuannaaqaaq. Det har været mega overvældende, men jeg Killitsisimaqaanga qaammalli ataaseq sinnerlugu isertuussimallugu inoqatinnut isertuukkunnaarlugu eqqartorsinnaalerlugu iluaqaaq. Taama annertutigisumik nersorneqarluni killitsinnaqaaq. Tarnima nammatai isiginnaartitsissusiaavoq isiginnaartunut attaveqartoq. Imarivaalu kinguaassiuutitigut atornerluineq. Isiginnaartut nuanninngitsunik misigisaqarsimasut tarniisa eqqissinissaat saaffiginnissutaalluni. Nunatsinni 2021-mi angallanneqarpoq Danmarkimilu ukioq manna angallanneqarluni. Aviana Steinbacher isiginnaagassiaq Danmarkimi angallanneqalermat aatsaat ilannguppoq. Det er et stykke, der omhandler Isiginnaagassiaq kinguaassiuutitigut kanngutaatsuliornermut tunngavoq. Atornerlunneqartup kingunerluuteqarani kisiat ikiornagu kanngutaatsuliortup aamma qanoq ikiorneqarsinnaaneranut tunngassuteqarpoq. Taamaanngippat kaaviiaartoq unitsinneqarnavianngilaq. Aviana Steinbacher mikinerminiilli isiginnaartitsinermik soqutigisaqarpoq. Røgmartimillu nersornaaserneqareernermi kingorna isiginnaartitsineq aallutiinnarusuppaa. Ja. Jeg vil selvfølgelig, jeg vil aller, allerhelst blive ved med at lave skuespil. Soorunami isiginnaartitsineq aallutiinnarusuppara, aamma suliat assigiinngitsut suliarineqarput. Paasinarsiumaarpoq susoqarumaarnersoq, neriuppunga isiginnaartitsisartutut suliinnarumaarlunga. Kalaallini Røgmartimik nersornaaserneqarnikoq siornatigut ataasiinnaavoq, taanna tassaavoq isiginnaartitsisartoq Claus Geisler, taassuma 2019-imi isiginnaagassiaq Angutivik nersornaaserneqaatiginikuuaa. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.